Nisoenggipa sakantikon changsatai rimchaksotenga da·alni gitalgipa pringni video-na. Na·simangna da·tamon ia video-ko tariatenga. Jemangan pringni nambalko kal·rongengachim na·simang knal pringni bako niming kal·angtaina man·gen. Ia video-an pringna tariatenggipa video ong·enga ne. Skanggipa an·ching da·alni date aro tarikko nirangchengna. Ian da·alni tarikara 15, ja 5, 2026. Ripengrang, na·simangna ian 15 tarikna bata bata gutirangko ra·batengachim na·simang video-ko skip ka·gija niangbo. An·ching skanggipa mijal pringni kal·angimin first round aro second round-ko bang·gija nipile ra·chengna. Mijal pringni bako first round-o 31-ko kal·aha, second round-o 41-ko kal·aha. Ripengrang, na·simangna mijal salni bako angni on·atgipa gutirangde beben success ong·na man·jaha. Indiba na·simang gutio success ong·ako nikjagenchim ong·oba house aro ending kal·china on·atgipade ian ending-de ian first round aro second round gimikan namen success ong·amo. Anga na·simangna mijal pringni bako house aro ending block kai kal·china ian 6 aro 1-ko on·ata. Ia minggnini mingsade ong·jaode house-de ong·jaode ending-o name daken sokbarani chance donga ine na·simangna on·ata. Beben na·simang ia 1 ending first round aro second round re·baaniko nikna man·amo. Uni gimin jemangan house aro ending mijal pringni bako block kai kal·achim uamangde man·nikenggen, indiba na·simangna gutiosa success ong·e on·atna man·jahamo. Jeba ong·china anga na·simangna ia pringni bakna namen joton ka·en gutirangko ra·baha. Uni gimin na·simang ia pringni bako kal·angbo, anga na·simangna man·a dipete success ong·en gutirangko on·atna joton ka·enga. Na·simang ia pringni bako kal·angtaina man·gen, jemangan pringni nambalrangko kal·rongengachimmo. Uni gimin an·ching da·ode joljol da·al pringna ra·bagipa guti nambalrangko nirangaiha. Skanggipa anga na·simangna house aro ending-ko on·atchenggen. Jemangan house aro ending-o block kai kal·engachim na·simang house aro ending-o block kaiming kal·angbo. House-o 4 aro 9-ko ra·baha, ending-o 5 aro 0-ko ra·baha ne. Ripengrang, na·simang skanggipa ian house aro ending-niko gutiko tariming kal·chengbo. Anga na·simangna tariba mesokatgen. Ian skanggipa 45, 50, 40, 90, 49, 49 aro 95 ne. Ian na·simang skanggipa ian house aro ending-niko gutiko tariming kal·chengbo ne. Na·simang iako ulta pulta dake kal·genchimode gutide ming 12 ong·katgen. Uni gimin bang·a bang·gija niba na·simang gong 5 ba gong 10 ka·eba ia house aro ending-niko skanggipa tariming kal·chengbo ne. Da·ode joljol an·ching da·al pringna ra·bagipa direct nambalko nirangskana, na·simang video-ko skip ka·gija niangaibo. Anga na·simangna ia pringni bakna direct nambalo beta beta gutirangko ra·bahachim. Ian direct nambalo skanggipa 35, 48, 93, 93 aro mingsa ian 58 ne. Ia mingbriko anga na·simangna ia pringni bakna direct nambalo ra·baha. Uni gimin na·simang iarangko kal·engon ulta ka·e kal·na gualnabe, maina by chance-o ultae sokbana nanggenchimode na·simangnan loss ong·gen. Uni gimin na·simang kal·ani somoio ulta pulta dake kal·bo ne. Ian 35-ko ultagenchim ong·ode 53, 48-ko ultagenchim ong·ode 84, 93-ko ultagenchim ong·ode 39, 58-ko ultagenchim ong·ode 85, ian dake na·simang ultaeming kal·bo ne. Ripengrang, na·simang ianiko badiako kal·batangna nangachim anga na·simangna minggniko choose ka·e on·atgen. Ianoniko na·simang kal·batangna nanggipa gutide ian 35-ming ia 93-ko na·simang bang·bat kal·e ia pringni bako kal·batange nina man·gen ne. Da·o na·simang direct nambalnikoba badiako kal·batangna nangachim name daken ma·siaha. Uni gimin na·simangni target-rang baksa meligenchim ong·ode nigrikeming kal·aiboha ne. Joljol an·ching da·al pringna ra·bagipa hit nambalko nirangskana, na·simang video-ko skip ka·gija niangaibo. Hit nambalko on·atna skangba anga na·simango request ka·chenga, gitalgipa mande ong·engchimode channel-ko dakchake donangna gualnabe. Plus video-ko ningon like ka·e donangna gualnabe ne. Anga na·simangna ia pringni bakna hit nambalo beta beta gutirangko ra·bahachim. Ian hit nambaloba apsan dake mingbri gutikon ra·baha. Skanggipa 25, 47, 98 aro mingsa 75 ne. Ia mingbriko anga na·simangna ia 75 ne. Ia mingbriko ra·baha, unigimin na·simang ianko kal·engon ulta pulta dake kal·na gualnabe. Maina by chance-to ultae sokbana nanggenchimode na·simangna loss ong·genmo. Anga na·simangna ian hit number-niko name seasanggen. Ian skanggipa 25, 47 aro 98 aro mingsa 75 ne. Ia mingbriko anga na·simangna hit number-o ra·baha, unigimin na·simang kal·engon ulta pulta dake kal·bo, anga na·simangna ultae mesokatnade chakjahamo, unigimin na·simang kal·ani somoio ulta pulta dake kal·angaibohan ne. Ianoniko na·simang kal·batangna nanggipa gutide badiako kal·batangna nangachim, anga na·simangna minggniko choose ka·e on·atgen. Ianoniko na·simang kal·batangna nanggipa gutide ia 25 ming 75-ko na·simang bang·bat kal·e ia pringni bako kal·batange nina man·gen ne. Da·ode na·simang hit number-nikoba badiako kal·batangna nangachim name daken ma·siaha. Unigimin jemangan pringni number-ko kal·rongengachim na·simang ia pringni bako niming kal·angtaina man·gen ne. Unigimin ripengrang iarang sa·an da·al pringna ra·bagipa guti number-rangde na·simang sakantian ia video-ko bon·e aro chakchike nisoahanina na·simangko mitelbea pilakkon. Bye bye.